And could you give the best of order for a young lady, 16 years old, Stacey O'Shea, from the musical theatre course at the Dance School of Scotland, of course at Knightswood Secondary. She will be addressing the haggis in a moment, and first she'll be piped in by a familiar face, our piper, Jim Semple. Stacey O'Shea, and of course, the haggis. Be upstanding. I'll try. Please be seated. Fair fa your honest, sonsie face, great chieftain o the puddin race, abeen them aa ye tak your place, painch, tripe or thane, weel are ye wordy o a grace as lang's my ain. The groaning trencher there ye fill, your hurdies like a distant hill, your peen wad help to mend a mill in time o need, while through your pores the dews distil like amber bead. His knife, sae rustic, labour dicht, and cut ye up wi ready slicht, trenchin your gushin entrails bricht like ony ditch. And then, oh, what a glorious sicht! Warm, reekin, rich. Then horn for horn they streech and strive, deil tak the hindmost, on they drive, till aa their weald-swalled kytes belyve are bent like drums. Then auld guidman maist like to rive, bethankit hums. Is there that ower his French ragout, or olio that would staw a sou, or fricassee would mak her spew a perfect scunner? Looks doon wi sneer and scornfu view on sic a dinner? Puir deevil, see him ower his trash, as feckless as a withered rash. His spindle shank a guid whip lash, his nieve a nit. Through bloody flood or field to dash, oh, how unfit. But mark the rustic haggis fed, the trembling earth resounds his tread, clap in his wally nieve a blade, he'll mak it whistle, and legs and arms and heids'll sned, like taps o thistle. Ye poors, wha mak mankind your care, and dish them oot their bill o fare, auld Scotland wants nae skinking ware that jops in luggies. But if ye wish her gratefu prayer, gie her a haggis. The haggis. How about that, ladies and gentlemen? Stacey O'Shea, remember the name. And she's come through all the way from Fife. Welcome to Britain. Great to see you. Stacey, that was amazing. Thank you very much. Shows you the young talent there is in Scotland and the great love of Burns. Enjoy.